Bari khe khakchangwi ma tongo, maising khe tini chwng nuksaoyama khe sisaoyama ni bwthai dingyo pho tini chini bo elaka o twiwi tongnai chini bromnang chini MLA sir, chini Philip Kumar, bung bai khe chini khakchang khathoinai mthok o, swkang phuh o bung phai phuh o je bungno samo deino bini akhe yachakmo bai kheno tini chini khakchang khathoinai mthokno manwi nangmani dingyo je pa se yaphai paimiya pho je bung yakchukmani dingyo chini mthok o samung nangmo dingyo tini bo tu rao akhe karai, chair rao tre joto su nangmo table, phaikok kathi tu lau joto chwngno rimani bak panda o khakchangmo chini bromnang sir no MLA no khakchangmo hambai yaphaio. Akhe betha khe bari khe khakchangwi phano ma tongo. Mami sing khe bung bini sakthaimo akhe bini naisukmo, bini khahammo dingno tini chwng mondoli rokno pho bini khaphangni khakchangmo bai khe bung yachak saoye chwngno mthukye bini je yakchukmo ding rimani bagye khakchangmo saye paiya, bungno khakchangmo kauma sao. Khe bo dingno je jatini bak panda o tangye chwngno nainai le bungno wngkhna hinwi phano ma chongphio. Mami sing khe mondoli rokno bung kha saye, mondoli nangmo rokno siye rimani bagye khakchangmo saye paiya, bungno khakchangmo yaphai ma saphio. Bo haphai khe Anand Bazar phai khe Soita Gausabha ni under o bo Anand Bazar haphai wngo. Khe boro tini o chini haphai chaloknai man bak panda o je MLA sir chwngno achukthai bachathai wngna twi bibhinno sujog subida riman bak panda o bari bari khe khakchango. Tei tini o chwng maimo manwi o kisu matma mai khe abo sa sanai. Boro o chwng maiha chair 50 khan maio, table pas khan, korai tor thainwi, balti khe pas khan, jog thaiba, khe phaikhok tolwngya, phaikhok se asto khan, khe chosmen tor thaiha, twi torma thaiha, gamla pho, gamla tor thaiha. Bo noita manwi chwng maiha, chini Anand Bazar hathai ni bak panda o. Are khe mi ain sanai male bono, bo chwngno sorkari hoite je khakchangma onudan yakmani bak panda bari bari khe khakchang khe chini Anand Bazar hathai joto chwng bak khakchang khe chini MLA sir no o chini.